Один раз. На скорость. Ноги прямые. Как гимнасты. Вот так. Все хорошо поняли. Хуымӕтӕг, фӕлӕ арфхъуыдыджын, хиуылхӕцт, фӕлӕ ӕргомзӕрдӕ. Спортсменты хсӕн зындгонд тренер, йе мбӕлттӕн хорз хӕлар. Схъомыл кодта сӕдӕ хъӕбысхӕцӕгӕй фылдӕры, царды уӕрӕх фӕндагмӕ рауагъта, ныридӕгӕн спорты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы кӕмӕн бафтыд, ахӕм лӕппуты. Нӕ республикӕйы хуыздӕр тренертӕй иу Багаты Вячеслав. Дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн иронау, ӕцӕг лӕг у. Тӕхуды кӕмӕн бакӕнай, стӕй-иу загътой, эх, дӕ хӕдзарӕй иу ахӕм лӕг куы рацӕуид. Мӕнӕ дам ма ардӕм ӕркӕс. Цу, мӕнӕ дын иронау ныффыстон интервью, мӕ дам ма ӕркӕс. Мӕ кӕм ӕрбацыдтӕ, Славик, Карасевмӕ зӕн ӕрбацыдтӕ? Иу къуыри фӕхуыссыдтӕн. Ставд кодтон. Дыууӕ бон Славикӕ нӕ хъӕр кодтон, мӕхи фидар кодтон. Хъӕрӕй дӕр дзургӕ никуы федтон, фӕлӕ йӕ ныхас бӕлвырд алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кӕны. Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт тренер хъӕбысхӕстӕй, дунеон къӕпхӕны арбитр, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты командӕйы сӕйраг тренер хъӕбысхӕстӕй, стыр курдиаты хицау ӕмӕ фӕлтӕрдджын адӕймаг. Вячеслав спорт бауарзта йӕ сыхаджы фӕрцы. Абон дӕр ма йӕ цӕстытыл уайы сӕракӕй конд зӕронд пурти. Уый-иу хъазынмӕ тӕрсгӕ ӕвзыгъд лӕппутӕн Тедеты Василий радта. Йӕ фӕрцы Вячеслав сабыргай спортмӕ сӕмхиц. Йӕ царды ма зынгӕ бынат бацахста ӕфсӕддон, раздӕры хъӕбысӕйхӕцӕг Джусойты Чермен дӕр. Уый Тарскӕйы фӕсивӕдӕн ӕртӕ азы уыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ тренеры бӕсты. Мӕ ӕрбацыди иу рӕстӕджы мӕнӕн нӕ клубы бакодта гауыз, байтыдта ӕмӕ нӕ ахуыр кодта хъӕбысӕй хӕцын. Иу ӕртӕ азы. Цалынмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг уыди, ерын армийы чи службӕ кӕны, уыдоны иуырдӕм арвитын семинармӕ. Цалынмӕ уыди, уӕдмӕ мӕ йын аласта ерыстӕм районмӕ. Мӕ иу хъӕбысӕй хӕцдзыстӕм. Дыууӕ хатт рамбылдтон. А, дыууӕ хатт уыдтӕн Тарскийы дыккаг бынат райстон. Иу мӕнӕй тыхджындӕр уыди Хетӕг, зӕгъгӕ, Гӕбутӕй. Иннӕ хатт уыцы лӕппу фестырдӕр и. Ӕндӕр раз бацыди, мӕ ӕз дӕр рамбылдтон иу хатт Тарскийы чемпионат. Стӕй нӕ акодта иу цалдӕр хатты районмӕ. Майоры районы ерысты хӕцдыстӕм ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ма грамотӕйы районы ерысты дыккаг бынат райстон. Уый хорз бӕрӕггӕнӕн уыд. Вячеслав ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй райдыдта хъӕбысӕй хӕцын, фӕлӕ йе взонджы бонтӕ ӕнцон нӕ рауадысты. Йӕ бӕллицмӕ фӕндагыл ӕй бахъуыд бирӕ цӕлхдурты сӕрты ахизын. Вячеслав ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон культурӕ ӕмӕ спорты факультеты цыппӕрӕм курсы студент куы уыд, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы йӕхицӕн райдыдта кусын тренерӕй. Мӕхӕдӕг хъӕбысӕй хорз нӕ хӕцыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн-иу арӕх фӕрынчын дӕн ӕмӕ ме мгӕрттӕ мӕнӕй бирӕ хуыздӕр хӕцыдысты хъӕбысӕй. Фӕлӕ цыппӕрӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд нӕ арвыстой дӕлӕ детский спортивный скъоламӕ. Уым уыди директор Магкаты Батыр. Ӕмӕ дзы куыста тренерӕй Гуычмазты Роберт. Ӕвӕццӕгӕн Робертӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, куыд куыстон, уый. Ӕмӕ мӕ бакодта директормӕ, Магкаты Батырбегмӕ. Батырбег афтӕ зӕгъы, олимпийский чемпион суыдзынӕ. Мӕ мыл цыди уӕд иумӕ 20 азы. Ма хъуыдытӕ кодтон ахӕм бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕвӕццӕгӕн загътон, ну, загътон, ӕвӕццӕгӕн не суыдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ арӕх рынчын кодтон. Мӕ мын уӕд афтӕ зӕгъы, ӕмӕ, дам, райдай кусын тренерӕй. Университетмӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ ардӕм райста Кермен, Сументы Кермен. Ӕмӕ тарстӕн, куы нӕ бахауон. Ӕмӕ мӕ фӕрсы, классикийӕ хӕцдзынӕ? Мӕ цы загътай, мӕ зӕгъ, хӕцдзынӕн. Зӕгъ, мӕ куы нӕ райсой. Тренерӕй кусын ӕнцон нӕу. Алы хъӕбысхӕцӕгӕн нӕ рауайдзӕн, зӕгъы Вячеслав. Тренеры куыст у кадджын ӕмӕ бӕрнон, ис ын стыр ахадындзинад. Канд спортивон ӕнтыстдзинӕдтыл нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ ма адӕймаджы миниуджытыл дӕр. Тренер рӕзгӕ спортсментӕн хъуамӕ дӕтта раст хъомылад. Амона, хиуыл куыд кусын хъӕуы, уый, стӕй ӕрвылбон пайда кӕна ног ӕмӕ хъӕугӕ зонындзинӕдтӕй. Ӕз Владимировичы хылгӕнгӕ никуы федтон, уыцы адӕймаг хъӕрӕй дӕр дзургӕ никуы федтон. Фӕлӕ йӕ ныхас бӕлвырд алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кӕны, мӕ мах гыццылӕй ӕмӕ сахуыр стӕм йӕ сабыр ныхасыл, уымӕн ӕмӕ йӕ нымайӕм тынг зондджын адӕймагыл. Стыр бузныг ын дӕн, ӕз абоны бонмӕ дӕр мӕнӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ абоны бонмӕ ӕз иу фондз азы нал хӕцын хъӕбысӕй, фӕлӕ афтӕ уарзын ацы хъӕбысхӕст мӕ Это заслуга Владимировича, в том числе мӕн стыр бузныг дӕн. Цавӕрфӕнды къабазы дӕр адӕймаг куы бӕрзонд схизы, куы та ӕвиппайды дӕлӕмӕ рхауы. Уыдон сты царды фӕзилӕнтӕ ӕмӕ сӕ рагацау базонын зын вӕййы. Ацы дӕнцӕг ахӕссӕн ис спортмӕ дӕр. Цӕгат Ирыстон кӕдфӕнды дӕр нымад уыд спортивон республикӕйыл. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ спортсменты уӕлахизтӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма дунейы ӕмвӕзадыл дӕр. Спортсменты къухы зынгӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд футболӕй, уӕззау атлетикӕйӕ, дзюдойӕ, фехтованийӕ, сумойӕ, бердзенаг ромаг хъӕбысхӕстӕй, фӕлӕ ирыстойнаг хъӕбысхӕстӕй тыхджындӕр скъола никуы ис. Ирон богӕлтты уӕлахизтӕ райдыдтой 1949 азӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты фыццаг секци куы байгом уыд, стыр ӕмӕ зынгӕвӕрӕн уыцы скъоламӕ бахастой нӕ республикӕйы зындгонддӕр спортсментӕ ӕмӕ тренертӕ, се хсӕн Багаты Вячеслав дӕр. Куырыхон лӕг, заслуженный тренер СССР Илья Петрович Дыряев зӕгъгӕ. Мӕ иу хатт уыди ӕмбырдгонд, ӕртымбыл сты тренертӕ, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, Ирыстоны бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдысты. Дырайы фырт, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕрӕттӕ уыдысты уӕд. Мӕ сыстадмӕ сын афтӕ зӕгъы, нӕ тренировкӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуынц. Нӕй нӕм ногдзинад, хорз нӕ кусӕм. Мадам, мӕнӕ ис взонг тренер. Куыд кӕстӕр мах ӕй зонӕм, стӕй кӕимӕ кусы, уыдон дӕр ӕй уарзынц, стӕй йӕм хъусынц. Нӕ, дам, йӕ уис кӕнӕм хистӕр тренер республикӕйы. Уӕдмӕ цыди фараст ӕмӕ 20 азы. Куыд хъӕбысӕйхӕцӕг хорз нӕ уыдтӕн, куыд тренер нырма ницы равдыстон, ну, стыр къӕпхӕнтӕн нӕ уыди, фӕлӕ хистӕрты афтӕ бафӕндыди. Мӕ мӕ сӕвӕрдтой хистӕртӕй нӕ республикӕ. Афтӕмӕй Вячеславы цард зынгӕ фӕивта. Ныр ӕй хъуыдис къӕрцхъусдӕр уӕвын. Йӕ размӕ ног хӕстӕ уыд. Цалдӕр къуыримӕ ӕрӕмбырд кодта хъӕбысӕйхӕцджыты тыхджындӕр къорд ӕмӕ афтӕмӕй тренер цыбыр рӕстӕгмӕ рамбылдта Уӕрӕсейы Федерацийы спартакиадӕ. Дзӕнӕты бадинаг Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Киситы Юрий куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Вячеславы бӕрӕггӕнӕнтӕ дыууын ӕхсӕз азмӕ йӕ къухы никӕмӕн бафтыдысты. Багайы-фырт уӕды рӕстӕг дӕр иннӕ тренертӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты хицӕн кодта. Йӕ ныхасӕн уыдис хицау. Йӕ размӕ цы нысантӕ вӕрдта, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕст кодта. Йӕ фарсмӕ цы спортсментӕ кусынц, уыдон ӕвдисӕнтӕ. Кӕддӕр ӕм чысыл лӕппутӕ ӕрбацыдысты, ныр та зындгонд тренертӕ сты. Ерӕмыз гыццылӕй куы рбацыдтӕн, уӕд мӕм фыццаг аз, дыккаг аз мӕнмӕ результат нӕ уыди. Ӕз мӕхи кой кӕн. Донназмӕ бадзыстӕм мӕнӕ ай рудзынгӕй касти, нӕ рӕзты кӕцӕйдӕр фӕцӕйдзикӕ, уым уыцы районы уыди мӕ. Мӕнӕ ма афтӕ касти, мӕ нӕ федта. Фӕкасти нӕм, мӕ мах дон банызтам, мӕ куыд радзыстӕм, афтӕ нӕ фӕстӕмӕ бакодта мӕ нын балхӕдта хӕринӕгтӕ, ӕндӕртӕ. Мах ӕрма гыццыл сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, хӕцдзыстӕм, нӕ хӕцдзыстӕм, уый дӕр бӕрӕг нӕ уыди ӕрма. И фӕстӕ. Уже куы байдтам кусын арӕх-арӕхдӕр, уӕд нӕ нын уыди хӕринаг уыцы заман. Мӕнӕ мӕнӕн афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, дын трудовой резервтӕй питани рцыди, мӕ, дам, алы мӕй дӕр уыцы заманты 6 туманы. 84 азы. Мӕ мын афтӕ 6 туман дӕттын байдыдта. Мӕ сӕ иу-дыууӕ азы, аз куы рацыди, уӕд мын бухгалтер афтӕ зӕгъ, мӕнӕ, дам, дын не рцыди дӕ питани, уыдта, уӕд, дам, дын Славик йӕхи хца лӕвӕрдта. Зонгӕ дӕр нӕ кодтон, бухгалтер мын сӕ афтӕ загъта. Еу дын ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ уыдон куыд и ферох кӕнӕн? Вячеславы хъӕппӕрис ӕрыгон хъӕбысӕйхӕцджытӕн сӕ бон уыди бирӕ алыхуызон ерыстӕм цӕуын. Советон Цӕдисы, уӕлдайдӕр та рацарӕзты рӕстӕг, адӕм зын уавӕры уыдысты. Уый сӕхиуыл ӕнкъардтой Вячеславы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр, фӕлӕ йӕ фӕрцы цух никуы ницӕмӕй ййӕфтой. Уыдысты тынг ӕвзӕр. Фӕлӕ иу стыр ерыстӕ дӕр нӕ уагътам. Ссардтон-иу ӕхца. Ӕхца-иу ссардтон, стӕй-иу ссардтон, цӕмӕй лӕппуты иумӕ бакӕнон. Мӕ иумӕ кусой сбор, хӕринаг, алцӕмӕй дӕр уыдыстӕм цӕттӕ. Бадзырдтон-иу, уый размӕ хъӕбысӕй хорз чи хӕцыди, мӕ хорз бынӕтты чи уыди, уыдон мӕ иуылдӕр зыдтой мӕ мӕм хорз цӕстӕй кастысты. Мӕ-иу сӕ бацыдтӕн, мӕ-иу кӕмӕй макъаронтӕ райстон, кӕмӕй райстон картӕфтӕ, къабуска, дзидза, мӕ-иу афтӕ ӕртымбыл кодтон алцыдӕр. Мӕ-иу ацыдтӕн искуыдӕм, уӕлӕ Цъӕймӕ, йе та Дзинагамӕ, мемӕ-иу аластон повары ӕмӕ-иу скодтам сбортӕ хуыйнынц, уый. Фӕлӕ ӕппӕты фыццагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр сӕ фӕндондзинад сын ӕвӕццӕгӕн, фӕраст кодтон. Ныртӕккӕ Ирыстон йӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссы, уыцы зындгонд спортсментӕ абон дӕр ма ӕххуыс кӕнынц спортсменты ног фӕлтӕрӕн. Фадзайты Арсен, Таймазты Артур, Хӕдарцаты Махарбег, Гуӕцӕлты Хадзымурат, Тедеты Дзамболат ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон иууылдӕр кад кӕнынц Багаты Вячеславӕн дӕр. В детстве тоже была поездка у нас в Ростовской области. И, ну, маленький тогда, лет, может быть, 14-15 нам было тогда. И так получилось, мы где-то задержались. И вот, ну, долгое время не было. Ну, режим нарушили, одним словом, да. Ну, и вот нас начали искать. Милиция, все, все. Ну, и поздно пришел, я прихожу, и мне говорят, ребята, вы что, где вы там? И вот уже там милиция, Владимирович, говорит, всех там поднял, все, говорит. И я, ну, естественно, с испуга, и в одежде прямо в кровать запрыгнул. И я слышу, ну, кто-то идет. И думаю, ну, притворился, что сплю. И смотрю, Вячеслав Владимирович, ну, я еще так в стекле увидел, что это его силуэт. И он такой подходит ко мне, а я как будто сплю. И он подошел ко мне, думаю, сейчас что он будет говорить. Он ничего не сказал. На следующий день, думаю, наверное, будет что-то говорить. Опять ничего не говорит. Потом уже домой едем, думаю, там что-то будет говорить. Вообще опять ничего не говорит. А потом уже сколько-то времени прошло, я говорю, Владимир а почему ты тогда, я говорю, ну как бы ничего это. Да я, говорит, когда вас увидел, что с вами все в порядке, да, мне уже больше ничего не надо было. Рӕстӕг ивта. Вячеславы ахуыргӕнинӕгтӕ сабыргай райдыдтой размӕ цӕуын. Багайы-фырт дӕр райста уӕлдӕр ахуырад, бацыд аспирантурӕмӕ. Кӕд йӕхи нӕ фӕндыд, уӕддӕр ӕй йӕ хистӕртӕн цадбадӕн нӕ уагътой. Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дриаты Илья ӕмӕ тренер Юрий Шахмурадовы фӕрцы Вячеслав каст фӕци Владимир Ленины номыл физкультурӕ ӕмӕ спорты университет. Бахъахъхъӕдта цымыдисаг ӕмӕ ма ныртӕккӕ дӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм кандидатон куыст. И сравнить гладиаторские бои Рима и настоящие бои, конечно, трудно, но на самом деле это было так. Кто-нибудь смотрел кетч вообще как? Двое на одного, трое на двоих. Не, не, не смотрите? Посмотрите, они в этом в интернете есть. Удары там как будто по-настоящему на самом деле не бьют. Вот так. Фӕлтӕрдджын тренермӕ чысыл фӕстӕдӕр кусынмӕ фӕдзырдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Афтӕмӕй райдыдта университеты физкультурӕ ӕмӕ спортивон дисциплинӕты теори ӕмӕ методикӕйы кафедрӕйы фӕллой кӕнын. Славикимӕ, зӕй Славик кӕй зона, ам дӕр университеты Славик кӕй зонынц, уымӕ Славик Владимирович. Базонгӕ дӕн ам университеты, ӕз гыццыл раздӕр райдыдтон кусын Славиккӕй. Та фӕстӕ ӕрбацыди, ну, размӕ дӕр фехъуыстон, что ахӕм адӕймаг ис, ахӕм тренер нӕм ис, мӕнӕ афтӕ сывӕллӕттимӕ кӕй архайы. Славик раззаг ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ ам ахуыр кӕны. Уыдонимӕ куыд йӕхи сывӕллӕттимӕ, афтӕ у. Еры бирӕ хатт дӕр фехъусын, мӕнӕ кӕндӕр ерыстӕм ацыдысты, ма уым мӕнӕ цы капеччытӕ раттынц, мӕнӕ ерыстӕм уыдон нӕ фӕфаг кӕнынц, мӕ дам сывӕллӕтты хормагӕй куыд ныууадзон. Йӕхи хца дӕр бирӕ хардз кӕны, ма куыд хистӕр, мӕнӕ ерысты мидӕг куыд хистӕр вӕййы и куыд мӕнӕ куыд сӕ фыды афтӕ сын вӕййы семӕ. Сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕ дзы афтӕ фӕдзурынц. Славик ирон ӕвзагыл тынг баст у. Худӕг мӕм цы фӕкӕсы йӕ разӕгӕй, уый хатыр бацу. Мӕнӕ дам ма ардӕм ӕркӕс. Цу, мӕнӕ дын иронау ныффыстон интервью, мӕ дам ма ӕркӕс. Мӕ кӕм ӕрбацыдтӕ, Славик? Карасевмӕ зӕн ӕрбацыдтӕ? Мӕ мыл фӕхудод. Ну, ну, ахӕм мӕ ӕрӕджы уыди ахӕм хабармӕ. Багаты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнцондӕр кӕстӕр фӕлтӕримӕ у. Райдайӕнӕй кӕронмӕ тренер ис сабийы фарсмӕ. Канд ахуырдзауты арӕхстдзинадыл нӕ архайы тренер, фӕлӕ ма уыны йӕхи куысты фӕстиуджытӕ дӕр. Алы специалист дӕр хъуамӕ раст аргъ кӕна йӕ арӕхстдзинадӕн ӕмӕ йӕ ӕмбара, лӕппутӕй кӕмӕй цы рауайдзӕн, уый. И правильно будет, если после броска он меня не сможет перетянуть. То есть надо подворачиваться хорошо. Сильно подворачиваться. Когда я сильно подвернусь, вот, видите, вот он падает. И он меня не, если я на нем буду, он меня перетянет. И может еще положить. Цыфӕнды хорз спортсменмӕ дӕр куы бакӕсай, мӕ йӕ фӕндагмӕ куы бакӕсай, уӕд йӕ тренермӕ чи нӕ фӕхъусы, уыдонӕй никуы ницы рауайы. Ну, вӕййы афтӕ, сывӕллон цалынмӕ сывӕллон уӕдмӕ йӕ тренер у йӕ хуыцау. Уарзгӕ фӕкӕны. Хорз тренер куы уӕд. Фӕлӕ афтӕ вӕййы мӕ тренеры иуырдӕм кӕсы, нӕ? Сывӕллон цы бинонтӕй рацӕуы, уыдон та иннӕрдӕм кӕсынц. Ӕмӕ уӕд уыцы дыууӕ адӕймагӕн иумӕ иу фӕндагыл цӕуӕн нӕй. Ӕмӕ уӕд тренер, хорз тренер куы уа, зондджын тренер, уӕд ын фӕзӕгъы, бахатыр кӕ, дӕуӕн дӕ фӕндаг ӕндӕр у, мӕ ӕндӕр тренер райс. Тренертӕ дӕр алыхуызон сты. Ды раст куы нӕ бакӕнай, раст фӕндагыл куы нӕ сывӕрай сывӕллоны ерысты размӕ, раст методикӕйӕ куы нӕ тренировать кӕнай, мӕ лӕппу куы нӕ рамбула, уӕд ӕй зондзынӕ, дӕ дӕ аххосджын дӕхӕдӕг. Мӕ иннӕ хатт ӕй скӕндзынӕ раст. Фӕлӕ дӕм куы нӕ хъуса, мӕ куы нӕ рамбула ерысты, уӕд ӕй нӕ зондзынӕ, дӕу тыххӕй нӕ рамбылдта, ӕви дӕм нӕ хъуыста, уый тыххӕй нӕ рамбылдта. Ӕмӕ йын цы зӕгъдзынӕ? Ницы. Багайы-фыртӕй сабибонтӕй зыдта йӕ цард спортимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Канд йӕ ахуыргӕнджыты нӕ, фӕлӕ ма йӕ фарсмӕ цы ӕрдхӕрдтӕ уыдис, уыдоны фӕрцы дӕр. Хӕдӕгай ныртӕккӕ дӕр арӕх сӕмбӕлы семӕ. Славик, уырны дӕ уый, ӕмӕ Савелий ӕртӕккӕ мӕнӕ афтӕ сгӕпп кӕндзӕни, нӕ мӕ 20 хатты йӕхи сисдзӕн йӕ къухтыл. Нӕма уырны. 20 хатты. Савелий, Хама давай. Давай. Давай, Хама, сгӕпп давай. Давай, давай, давай. Хама. Хама, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ. Славикимӕ кӕрӕдзи зонӕм гыццылӕй рӕмбӕ. Фыццаг къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд кафджытӕм дӕр цыдтӕн. Ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕцынмӕ дӕр йе уӕд бацыдтӕн фыццаг къласы. Славик дӕр афтӕ. Ӕз мах цардыстӕм Камбилеевкӕйы, Славик та царди Тарскӕйы. Фӕлӕ нӕ разамонӕг кафджыты хсӕн чи уыди, уый Славиккӕн дӕр уыди мӕ мӕнӕн дӕр уыди. Ӕмӕ-иу бӕрӕгбӕттӕ куы уыди, уӕд-иу фембӕлдыстӕм. Йӕ мад Ирӕ, йӕ фыд Талади, уыдонимӕ дӕр уыдтӕн ӕз тынг ӕввахс, тынг ӕввахс. Ӕмӕ Славик бинонты хъуыддаг раджиау бакодта. 15 мӕ 20 азы куы цыди, мӕнӕ йӕ бинойнаг чи у, Аллӕ, ӕз ын къухылхӕцӕг уыдтӕн. Джызӕлы. Олег куы баныхас кодтам, баныхас кодтам, что минӕвӕрттӕ рвитын хъӕуы, уӕд хӕрзӕггурӕггаг бацыдтӕн сӕм сӕхимӕ ӕмӕ Лади дӕр уым уыди, Славик дӕр, ноджы ма чидӕртӕ уыди. Ӕмӕ ӕз Ирӕйӕн йӕ хъусы дзурын. Зӕгъын, Ирӕ, зӕгъын, фӕрӕстмӕйы хабар. Дам, ӕцӕг дам зӕгъыс? Зӕгъын, хо, зӕгъын, мӕ афтӕ сусу-бусу кӕнӕм кӕрӕдзиимӕ, Ирӕимӕ. Ӕмӕ Ирӕ дӕр ахуыргӕнӕг уыди, стӕй Лади дӕр. Лади сӕрлӕууӕг уыди скъолайы Тарскӕйы, Ирӕ дӕр ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ чи, дам, мӕ зын, мӕ зын хынджылӕгӕй афтӕ зӕгъын. Йӕ хъус йын бадзырдтон, зӕгъын, ахуыргӕнӕг. Автор ахуыргӕнӕг! Мӕ зӕгъын, цы кӕныс, зӕгъын, ӕвзӕр у ахуыргӕнӕг. Дохтырмӕ хъӕуы. Карджын адӕм хӕлардзинадӕн фылдӕр аргъ кӕнынц. Уӕвгӕ, хӕлӕртты ӕмахастытӕ фидар кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, зӕгъы Вячеславы ӕмбал Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Биазырты Савели. Кӕрӕдзиимӕ зонгӕ сты ныр 35 азы дӕргъы. Ахъуыды ма кӕнут, цас дзурӕм кӕрӕдзи. Иолозы не хсӕн хъӕлӕба дӕр зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ хъӕрныхас дӕр нӕ уыдис. Атылдис. Что ахӕм мӕ сӕрды фӕндагыл фембӕлдтӕн. Нӕ, Ирын ӕз фӕсайдтон. Фӕсайдтон, что не хсӕн никуыди хъӕлӕба. Хъӕлӕба уыдис рамбылдтой мӕ. Мӕнӕ тыхджындӕр уыдис, мӕ рамбылдта, мӕ смӕсты дӕн. Бирӕ горӕттӕй, бирӕ регионтӕй исты куы сӕ бонӕй куы нӕ райд кӕной, исты бамбарой йӕ уыцы хабары, допустим, спорты, уӕд Вячеславмӕ фӕзынынц. Уыимӕ ид кӕнынц. Куыд заджынӕ ды та? Ды та куыд ахъуыды кӕндзынӕ? Уый махӕн кад у. Мӕстыйӕм стӕм ма ноджы. Так сӕ куы хъуыды кӕнӕд. Йӕхи фӕнайы уазал дон, ихдоны йӕхи фӕнайы. Мӕнӕ может кӕй хоныс ахӕм адӕймаг. Бирӕ сты, бирӕ сты. Мӕ уыдыстӕм Кисловодскы сборты. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, зарядкӕ ӕз там артем, сдам мӕхи снайон. Ма сыстӕм мӕ. Йӕхи найы ихы, мӕ дӕр мӕхи фӕлӕг кодтон. Ма афтӕ зӕгъы, может там нӕ хъӕуы, ды дам ахуыр нӕ дӕ. Мӕ зын кӕмӕн ныхӕстӕ кӕс. Мӕ зоната феппӕрстон, мӕ ихдоны ныккӕпп кодтон. Мӕ найын, ай афтӕ мӕ схиз. Нӕй, нӕ зын. Стӕй ма ноджы чидӕр Валера сӕсидис мӕ. Фефсӕрм мӕ гыццыл рӕгмӕ сыстадтӕн. Ай сыстади, ай йӕм барыс хабар уый. Уыргӕ рацыдыстӕм. Иу къуыри фӕхуыссыдтӕн. Ставд кодтон. Дыууӕ бон Славикӕ дӕ хъӕр кодтон, мӕхи фидар кодтон. Афтӕ фӕзӕгъынц, скъолайы, дам, дын хъуамӕ урокты фылдӕр кӕй уарзай, ахӕм ма уа. Уый раст нӕу. Адӕймаг йӕхи куы мара, мӕ дӕм куы хъуса, уӕд уый фылдӕр куыд нӕ хъуамӕ уарзай. Куыд фӕзӕгъынц, нӕ басчъил кӕндзӕни йӕ фӕччытӕ дӕр, нӕ? Мӕ уымӕ дӕр афтӕ гӕнӕн нӕй, мӕ уымӕ дӕр ахӕм цӕстӕй кӕсай. Се ппӕты дӕр хъуамӕ уарзай, фӕлӕ кӕй фӕнды фылдӕр, уый у справедливо, честно. Чи фылдӕр куса, уымӕ фылдӕр хъуамӕ кӕсай. Багаты Славиккӕн йӕ титултӕн дӕр исчи зӕгъдзӕн, ӕз та дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн иронау, ӕцӕг лӕг у. Образец настоящего мужчины. Мах тынг рагӕй зонгӕ стӕм, иумӕ бирӕ фӕкуыстам. Мӕнӕ сборная Осетии командӕимӕ дӕр бирӕ фӕкуыстам, стӕй сборная командӕ Россиимӕ дӕр иумӕ бирӕ фӕкуыстам. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕцӕг лӕг у, ӕцӕг. 1900 фӕндзайӕм азты абон дӕр ма бирӕ спортуарзджытӕн сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уӕд ирон богӕлтты уӕлахизты кой айхъуыст суанг Европӕмӕ. Уыдон бындур сӕвӕрдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дунейы зындгонд ирон скъолайы ӕгъдӕуттӕн. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты спортсментӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты, фӕлӕ, хъыгагӕн, раздӕрау сӕрӕндзинад равдисын сӕ къухы нӕ бафтыд. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг хъуыдис, цӕмӕй нӕ республикӕйы ӕцӕг чемпионтӕ фӕзыной, уый тыххӕй. 1970 азты зӕрдылдарӕн уӕлахизтӕм тӕхудыгӕнӕг Ирыстоны кой та ногӕй дунейыл айхъуыст. Андиаты Сосланы фӕрцы сног уӕгъдибар хъӕбысхӕсты сызгъӕрин дуг. Райдыдта 1960 азты ӕмбисӕй ӕмӕ ахаста суанг 1990 азмӕ. Сӕрттывтой ахӕм нӕмттӕ куыд Дзгойты Таймураз, Наниты Петр, Зыгъуырты Владимир, Тыбылты Роберт, Тогызты Владимир, Калоты Олег, Хӕтӕгаты Тасолтан ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ме мбӕлттимӕ куы рбацыдтӕн мӕ куыстӕн хистӕр тренер, уый размӕ ӕхсӕзмӕ ӕхсӕзмӕ 20 азы Ирыстоны уыди нӕм, фӕлӕ тыхджын нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ фарстон нӕ ӕппӕт хуыздӕр тренеры иу рӕстӕджы. Мӕнӕ Казбегӕй зӕгъын, уый раст кӕд зӕгъдзӕни, уый бӕрӕг нӕ вӕййы. Ӕмӕ йӕ фӕрсын, мӕнӕ йӕ уыцы азӕй, мӕнӕ йӕ уыцы азмӕ махмӕ нӕ уыди, иу чемпион дӕр нӕм нӕ уыди. Хъӕбысӕй хӕстытӕ нӕм уыди, зонын ӕй. Фӕлӕ нӕм нӕ уыди чемпионтӕ. Цӕмӕ? Цӕуыннӕ? Мӕ мын афтӕ зӕгъы. Уый тыххӕй мӕ, дам, нӕ тренертӕ уыдысты чемпионтӕ сӕхӕдӕг. Тренер, дам, дзы нӕ уыди. Уыдон, дам, афтӕ ӕнхъӕлдтой, мӕнӕ мах чемпионтӕ стӕм, ныртӕккӕ бацӕудзыстӕм мӕ се ппӕтӕй дӕр скӕндзыстӕм чемпионтӕ. Мӕ, дам, нӕ рауад. Алы адӕймаг дӕхӕдӕг ӕй куы загътай, алы чемпионӕн нӕу йӕ бон кусын тренерӕй, стӕй алы тренерӕй дӕр нӕу йӕ бон чемпион скӕнын. Мӕ гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, фӕлӕ нӕм ис ныртӕккӕ, ныртӕккӕ нӕм тренертӕ ӕгӕр бирӕ дӕр ис, ӕгӕр бирӕ. Фӕлӕ се хсӕн ис иу фӕндтӕстӕ зӕгъдзынӕн, ӕвзонг тренертӕ, кӕдоныл мӕ зӕрдӕ дарын. Кусын ӕнцон никуы уыд. Бирӕ цӕлхдуртӕ уыд республикӕйы хъӕбысхӕстӕн дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды ӕвадат рӕстӕг дӕр Ирыстоны спортсментӕ сӕ сӕртӕ дӕлӕмӕ никуы руагътой, зӕгъы Вячеслав. Йӕхи йын цалдӕр хатты хуыдтой ӕндӕр бӕстӕтӕм, фӕлӕ нӕ ацыд йӕ фыдыуӕзӕгӕй. Адӕймаг алцӕуылдӕр фӕхъуыды кӕны. Иу рӕстӕджы Америчы уыдыстӕм, ӕмӕ ме рдхорд мын алцыдӕр бацӕттӕ кодта. Иу къуырийы бӕрц фӕдӕн уымӕ аракӕс-бакӕс кодтон, ӕз ам куыд цӕрдзынӕн, нӕ мӕхиуӕттӕй, нӕ ирон ӕвзагӕй, нӕ, нӕ республикӕйӕ. Мӕ нацыдтӕн. Стӕй уый фӕстӕ уыди мӕ афтид мӕнмӕ нӕ уыди, бирӕтӕм уыди. Ногӕй дӕр ма мӕ Америкӕмӕ фӕдзырдтой уым мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, чидӕртӕ уым цӕры. Стӕй мӕм дӕлӕ Италийӕ дӕр дзырдтой, стӕй ма мӕм Францийӕ дӕр дзырдтой. Мӕ-иу ацыдтӕн, мӕйгай-иу фӕдӕн, фӕлӕ уым адӕм ӕндӕрхуызон сты. Иу рдхорд мын уыди, мӕнӕй бирӕ хистӕр уыди. Ӕмӕ мӕ Францимӕ кодтой. Мӕ, мӕ фарстон, зӕгъын, куыд, мадам, ам Ирыстоны, дам, ды лӕг. Дӕ бон, дам, у министрмӕ бацӕуын, мӕ йын зӕгъ, йӕ уимӕ, йӕ уимӕ хъӕуы. Мадам, дам, байхъусдзӕн. Уым та, дам, уыдзынӕ, нӕ, дам, дыл ратдзысты куыст, мӕ, дам, иуырдӕм дӕр саг, нӕ иннӕрдӕм дӕр. Дӕ рӕстӕг, дам, куы фӕуа, дӕ залы, дӕ залы, уӕд, дам, йӕ уым зал чи фснайы, уый, дам, дал тӕрдзӕни, мӕ, дам, дӕ бон ницы. Йӕ дӕсныйады стыр ӕмвӕзадмӕ чи схызт, уый цымӕ истӕуыл фӕфӕсмон кӕны? Фӕхъуыды кӕны, цыдӕр раст нӕ бакодтон, зӕгъгӕ, афтӕ. Фӕсмон кӕнын бирӕ рӕтты хӕттыты фӕрӕдыдтӕн, ӕуыл фӕсмон кӕнын. Кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ кӕнын хъуыди, цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Фӕсмон кӕнын зонын ӕй мӕ кӕм фӕрӕдыдтӕн, уый зонын. Фӕлӕ дзы гӕнӕн и афтӕ рауад, нырма сбок. Лӕппуйӕн тренер у йӕ дыккаг фыды хуызӕн. Уый йын дӕтты зонындзинӕдтӕ, амоны йын раст фӕндаг. Кӕстӕртӕн та йӕ хӕс у байхъусын. Кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд дзы ӕнӕмӕнг уыдзӕн ӕнтыстытӕ дӕр. Сӕхицӕн кӕмӕй скӕной ном, канд ахӕмтӕ нӕ. Дарддӕр ахъуысдзӕн Ирыстоны ном дӕр.